A plus B, C, Métaphore, grammaire, W, hypothèse, oxymore. Tati, ton-il a-t-il ôté tatou disait la tortue au tatou. Y et Z. Madame Michelle Bachelet, la nouvelle présidente du Chili, porte un beau nom français qui fait heureusement oublier un autre patronyme français, celui de Pinochet. C'est une excellente grammairienne. En effet, le jour de son investiture, elle a ostensiblement promis de respecter la constitution chilienne, elle ne l'a pas juré. L'espagnol fait ici une distinction que l'on peut percevoir en français. Jurer, c'est s'engager fermement, mais toujours en invoquant une autorité extérieure, comme on peut le voir par exemple dans des locutions familières. On ne jure que par Pierre, Paul ne jure que par la médecine homéopathique. La puissance invoquée, c'est généralement la divinité. On jure par Dieu, on jure devant Dieu, on jure c'est grand Dieu. Cette étroite association avec la divinité explique que jurer tout court signifie invoquer Dieu bien à tort, prononcer un juron. On jure comme un charretier, comme un païen. Jurer, comme vous le savez, est un péché, ce qui explique le sens de dissonance. Il est possible que ma cravate jure avec mon veston. Promettre, lui, provient du latin promittere, envoyer en avant, prédire. Il a gardé le sens de prédiction. On nous promet un été pourri, ça promet. Mais généralement, il signifie un engagement personnel, mais qui n'implique pas d'autorité extérieure. C'est promis. En somme, par rapport à jurer, promettre est un verbe laïque, tout comme la nouvelle présidente du Chili. A plus B, C, Métaphore, grammaire, W, hypothèse, oxymore. Y et Z.